Hey guys, haino lamsogo ani channel o, hwnkhe ang le tabuk si bachaui mwkhang sunani bagwi thangwi tongo. Norok bo jotono bachaui si mwkhang sui paikha na, haiphano ang 7:30 eba 8:30 rogo bachao, hwnkhe ang brush nakha, direct brush naui yang kuchuk hwnkhe mamwi song tongo, bo ani swkang bachaui, hwnkhe ang khe brush naui se direct mwkhang suna thang tongkho, hwnkhe aina o kisa nai naikha ani mwkhang bwtwi, mane pimple rok tongmani, pimple rok do komikha, bothrai mwkhangni chini bothrai tongmani dag rok, omorok bwtwi wngkha hinwi naitugwi mwkhang sui tongo ta. Omo hwnkhe ani face wash je ang use khaimani, hwnkhe ang mwkhang subaikha, mwkhang sui ang direct thangkha room bwkhak, room o phaiwi ang ri bai je mwkhang chini je twi mwkhang sui phaimani twi amo clean khaikha tang, hwnkhe nok anti o thangnani hwnkhe chwng chini mwkhangni mane twi rok omo kaisa moila hano kwlaio, chama jaga rogo omo khiklaima chaya bai chwng clean khaio, hwnkhe yang kutung khe wngwi chwng sai tongo. O chana hwnkhe chwng miyani simi twi o chomani, yang moso bo twi o chomjak. Ma twi khibirikha, hwnkhe naidi ang brush na se thangwi tongo kobor hai khe, je koiphil khakna hinwi ang brush khaimani direct bwkhanai berkha, mwkhang sukha, omo se brush nai se thang tongo. Hwnkhe ang koiphil khaknani hinwi nokhor phaikha, tang hwnkhe koiphil jesi soro khagwi di hinwi sao ma, hwnkhe abagwi chwng aro koiphil khakna bagwi thangwi tongo, mane ang thangwi tongo. Hwnkhe yang saichung thangwi tongo keb kwrwi, hwnkhe yang koiphil malik, naidi koiphil khakna bagwi bo thwi tongma se ang bono sasai twi phaio, ebete bwkhanai bo. Bini bwkhani se khajakya, bo bo basa dorop no thuwi hwnkhe bo koiphil khaka, bongro koiphil hojigiri phuru khokna hwnmani khokmaliya kwbangma tongo, hwnkhe ba kaisa sanwi nahaka chwng puri songna bagwi, hwnkhe ang koiphil khagwi twi phaikha, koiphil khak twi phaiwi eko yango obo mui songnai chwng tini bacha, hwnkhe yango mui songna bagwi kara ready khaijak, hwnkhe ang koiphil khunani bagwi direct aswkha, koiphil khak tongkheno ang koiphil khunani bagwi aswkha, hwnkhe ulta bui hwnkhe koiphil khumani se yak muthukjakya phu ulta, ang hwnkhe koiphil khuma se yak muthukjago, aboni bagwi ang twi logi mano o jeskhe phano twi tongkha hwnkhe teisa motok ya ta ani yak, hwnkhe o ulta malnai jinis hwnkhe abo hwnkhe ang khuk mano, omo koiphil hwnkhe ang markhe yak muthukjago, thok rwngma phulo khogwi hwnkhe norok muthukjak yak saimanya, hwnkhe je muthukjaknai comment khai sadi, tangwi motogo bo ang saimanya, beleng koiphil ni kaisa beleng twi tongo, hwnkhe beleng twi ang bai motok haiphano ang beleng twi no twi bai sukhio haiphano sa yak motogo. Khe ang atar ukaluk bai yang mui songnani start khaikha, piyaj swkang sombar rwui, hwnkhe chwng a mui rok songkha hwnkhe jesphano mangso rok phano songkha hwnkhe chwng piyaj no swkang sombar rwui ma moji rwo, hwnkhe piyaj muya hwnkhe thokya, hwnkhe chwng aboni pore moso rok rwkha, swtwi rok rwkha, hwnkhe chwng bisi bak no haikhe mamang no mui songwi chalaio, norok bo songwi chaya di atikhe norok bo thokjagano, ang to haikhe no thokjago, hwnkhe chwng atikhe mang no bisi chao ta, jesphano mui a rok phano mangso rok phano ba toktwi rok phano chwng atikhe no songwi chao bisi, hwnkhe yang tabuk rwkha motor, chwng puri se mui songnani hwnkhe motor bo nango, hai diba hwnkhe motor no swkang tabuk kisa moji rwui chwng last o se koiphil rinai, hwnkhe yang mui mosola hapnani bagwi chwng motor no thaswi kolna nango, tang hwnkhe tei pwtaka swkang hwnkhe mui thok phano chana muchungya hai wng thango, hwnkhe chwng omono kaham khe mix khaikha, mix khaiwi direct chwng oro last o koiphil rwnai, apai chwng bwtwi rok rwo, hai diba hwnkhe munani bagwi se chwng bwtwi rwo, last o hwnkhe chwng amo cooker o shift khainai, abagwi norok bo songwi chaya. Je nokno samani koiphil rwnai hinwi hwnkhe chwng koiphil rwkha, apai badam rikha, badam rok rwui chwng mane dogan rogo chwng puri chamani, amtwi hai kheno chwng bo songna naikha, tang hwnkhe chwng wansa rok songmani chini songma alada, hai diba hwnkhe chwng rwkha koiphil pura ri ribaikha, hwnkhe koiphil rwui tabuk kolwi chwng bono kaham khe moji rinai, moji rwphano koiphil to siti rwya sak chwng khe beda khaio tei kisa koiphil no hwnkhe. Chwng ada gulma nai tongo, tang khe chini mistri rok phaijak, hwnkhe chwng bo chanai, abo khe se ang koiphil khagwi naharmani ba, hwnkhe yang ata guluknai pura packet ri ribaikha, haiphano chwng puchukjakya, chalaio chwng mar kheno manwi, hwnkhe chwng oro ata no mix khainai kaham khe, tang hwnkhe ata no mix khaiya hwnkhe kwrak kwrak wngwi thokya wngo, hwnkhe chwng ata no kaham khe mix khainai, yang ata mix khaijak mui bo song tonglaio, hwnkhe yang mui naidi bwtwi thangkha, puila phuru bwtwi tongmani bwtak bwtwi thangkha, hwnkhe chwng o mui no ang nokno samani je chwng cooker o shift khainai hinwi, hwnkhe chwng mui no shift khaikha, yang hwnkhe tawa ata senani bagwi, hwnkhe yang kudu ata kaham khe sabik tongo, tangwi hwnkhe ata kwrak kwrak hwnkhe thokya, chwng bo thokjakya ta, bui bo thokjakya no, hwnkhe yang bo swkang puila kul kul khaina kha, tang hwnkhe chwng phabo phabo kaham khe paina bagwi hwnkhe mistri rok phaijak, bongno phat phat khaiwi cha khana nango, hwnkhe chwng phat phat khaikha o ata no bo. Tosuka bini je dona jor tei haiphano chwng doi maliya. Last o chwng o ata no kwbangma hinwi samani chwng cha cha liya ulo khai. Hinkhe chwng gul gul khaibaikha, hinkhe tabuk chwng o ata no hulnai, tang hinkhe ang hulna rwngya, omo ang sena simi sugo, mane ang bo kitingna rwngya, naithok khaina rwngya, tang hinkhe norok ani puila vlog o nukha na ang ata bai khe hul, khaksa khe khaksa kolok atirok sing thango ani ata, hinkhe baksa jaga o disturb phano wng thangnai, tang hinkhe khaina se rwngya ang. Ata rok ang khaina rwngya aswk, hinkhe mane hulani rwngya ta. Abo naithokjakya ang ani ata khaimani no, hwnkhe chwng yango bukur rw ata seri rwo, ang khe fry khaio, hwnkhe chwng oro ghee rwui fry khaio. Tang khe ghee ni bahaino kuchu alada wng tongo, motomwi tongo ta kisa. Hwnkhe chana phuru phano ghee ri mano, haiphano chwng chana phuru ghee use khaiya, tang hinkhe oro ghee kom wng thangkha chini, abo khe chwng omtwi khe ghee kisa kisa rwui atano chwng serwi tongo ta. Norok jotono saimano ata kaisa senani time kisa nango, mane ata rok khainani yang mui bo sidi rwi tongo thaske. Ani gana waisa mui bahai wng thangkha kamchwlwi rok, hwnkhe yang chwng ata karikha puila phuru no naidi, hwnkhe naidi ang disturb se khairikha, ang serma suru se disturb khairikha hula rwngya phano se, hwnkhe naidi bwtwi wng thangkha, hwnkhe chwng ata rok ser paikha, bura paikha, hwnkhe yang omo hwnkhe bera mwtwi songnani bagwi yang ma hwnkhe omo hwnkhe milok bosok, milok bosok songnani bagwi norok nukha na moso rok tei rwk rwk khaijak, hwnkhe ang nokno sana muchungo ani dol kaisa, ani subscriber kaisa family bo ani, hwnkhe bo ano Instagram rogo text khaio nini nails onek no naithogo hinwi, real o khe ani nails naithokya, aro kisa filter rok rwjakni bagwi naithok hai nuk khna nwng, hwnkhe ani nails to aswk naithokya, haiphano ang nail paint rok phulwi tongo, je ani chuksak ang khai tongo, hwnkhe next vlog o tei malainai, bye. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।